欢迎收看神秘文怪事，大家好，我是团长。没有订阅的朋友，请按下订阅按钮，谢谢大家。加入我们优秀神秘文怪事团，拜托大家用力按下订阅，拜托大家。大家可留言告诉我。各位优秀神秘文怪事团团员，大家好，感谢团员新进团员耐心等待，再次感谢所有团员支持本频道。影片中英语翻译中文不容易，本频道制作不容易，拜托大家帮忙加入。我上一集影片讲到，比三星堆还离谱，女娲时代的基因工程被古画全记录了。没有看过新朋友，我建议先看上一集，我把上一集影片放在说明栏。今天让我带你们进入今天的故事吧。1963年，英国发生一起吸血鬼事件，不只留下了真实报道，还记录了吸血鬼曾经出没。2018年，乌克兰发生绵羊集体死亡，在脖子出现了诡异齿痕，难道吸血鬼没有消失吗？1963年，英国伦敦，当地警方获报有居民在夜晚看见一个8公尺高的吸血鬼，还惊动电视台真实报道。Legends of blood-sucking vampires have haunted our imaginations for centuries, but some people in London claim that the vampire that's haunting them is not imaginary. Highgate Cemetery here in North London is famous for being a burial place for Karl Marx, but more recently it has become notorious for being the scene of a number of grisly discoveries and strange sightings. 吸血鬼真的出没了吗？吓得当地民众晚上不敢出门。电视台为了揭开真相，第一时间访谈到亲眼看过吸血鬼的目击者。 It took the form of a tall, grey figure, about 8 feet tall, and it seemed to glide off the path without making any noise. 800公分的身高，这种生物绝对不是人类。但男子看见的真的是吸血鬼吗？3天后，又有2名女子说她们也看见了吸血鬼。 Girls walking through Highgate Cemetery discovered the burnt corpse of a woman lying in a pathway. It had been dragged from a coffin, staked through the heart, and beheaded. Then more sightings of the undead came rolling in, including one report of a woman being physically attacked by the creature. 起初，警方怀疑是社区发生凶杀案，但奇怪的是，这些遗体的脖子上却出现了不寻常的咬痕。当年的报道中也提到，连动物的遗体也出现相同咬痕。 Newspapers went crazy over this, and they ran non-stop sensational headlines. Then dead animals started turning up in Highgate, with neck wounds and drained of blood. 吸血鬼出没实在太离奇，来自全世界的调查员都来到伦敦，想揭开传说中吸血鬼的千年谜团。 There may be a vampire in Highgate Cemetery. The Highgate vampire, when I first looked upon it in its tomb, and had in fact been resting for some century or so. But in fact it looked like, I suppose, a 3-day-old corpse. The only certain way of destroying an undead is by driving a wooden stake, like the one I have here, straight through the heart with one blow. 当年这则报道播出后，当天晚上伦敦的公墓外竟然聚集了数百位民众，拿着十字架和木锥想活捉吸血鬼。当地政府只好把公墓封锁，禁止任何人进入。吸血鬼的传说不止在英国流传。1892年，美国小镇上一名少女过世后，放进棺木中，心脏竟然还在持续跳动。当地民众认定她绝对不是人类。 When the lid was taken off her coffin, her face appeared flush, and there was blood in her heart and in her veins, which the townspeople took as proof she was feeding on the living. An article from the Providence Journal dated March 19, 1892 recounts exactly what happened. 遗体没有腐烂，心脏还在流血。医学上更难解释的是，少女过世后头发还会继续生长。 Body was also said to be in a different position, and her hair and nails had grown significantly. She's eventually exhumed from her crypt and killed as a vampire with a stake through her heart. 另一个离奇的现象发生在2018年的乌克兰农场，大批绵羊集体死亡，颈部留下尖齿啃咬痕迹，这会是吸血鬼留下的证据吗？ В серці нічого нема, серце пусте. Інтересно, серце пусте, без крові. Одна лежить, друга лежить, третя лежить, четверта. І так пішло по всьому розкидані. Я не знаю, що то таке. 不吃肉只吸前血液和正常猎物捕食完全不同。
农场主人怀疑绵羊是被不明生物猎杀。乌克兰兽医检验绵羊伤口时，也发现了奇怪的现象，心脏没有任何东西，是空的，非常的奇怪，心脏没有血。兽医发现绵羊的脖子上出现2个不寻常的凹洞，全身大约12公升的血液全被吸潜，但周围却不见一滴血迹，只留下一个诡异脚印。没想到相同的案件也出现在印度。За стільки років я навіть не знаю, що сказати. Не зустрічав я такого. Цей вивок, він мусить з'їсти хоч що-небудь. 没想到相同的案件也出现在印度，绵羊的脖子上还出现了指甲抓痕。近代考古团队又陆续找出更惊人的发现。2024年，波兰发现一个吸血鬼坟墓，所有遗体的摆放位置都跟正常人类墓葬文明不太一样。The remains of hundreds of individuals near a church. Some of the skeletons had been decapitated, with the skull then placed between their legs, while others carried coins in their mouths. More still had piles of bricks placed around their head and limbs. 还有这具遗体的颈部被挂上一把镰刀，当地专家推测可能担心遗体会复活，从棺材爬出才会加上镰刀固定。波兰的吸血鬼墓地曝光后，考古学家也前往调查，根据现场的埋葬方式推测，就是为了防止吸血鬼复活的手段。It's quite striking, particularly the legs, the way they've been twisted and bent back up around the stone. It's really disturbing and it's also shocking as well. One was found through the right shoulder, another one was in through the heart, and another one through the left ankle. Almost as if they deliberately placed them there to make sure that the body could never rise up again. 网络上还出现一个有史以来最怪异的拍卖物品。2014年拍卖网站上，有卖家号称这是吸血鬼的真实心脏。A small wooden box is said to contain the vampire's heart, along with the wooden stake that killed him. It was auctioned off on eBay in the early 2000s for around $250. You can find it online still. 心脏上还留有当初被木锥刺出来的大洞。卖家声称这颗心脏是来自1912年被猎杀的真实吸血鬼。尽管心脏的真假备受质疑，但也看得出来，人类对于吸血鬼的神秘传闻1000年来始终好奇。1977年，巴西的天空出现了神秘光束，导致居民的身上都留下了奇怪的圆孔。有超自然爱好者推测，或许早在48年前，外星生物悄悄拿地球人在做活体实验。1977年，巴西发生一起被新闻认证的外星事件，一道神秘光束导致巴西居民的身体集体灼伤。7月、8月开始，这个小城镇上面的人就经常目击到一种可怕的光束，就是一个像母箭一样的东西突然射出一道光，这个东西它射出一些光呢，就会导致人受伤。受伤的居民都在傍晚看见空中的不明飞行物，接着从下方射出一道光束，导致皮肤灼伤。他们看到的究竟是什么？ It didn't have the color of stainless steel, or the color of silver, or the color of anything else. It had its own color, and it moved in elliptical movements. 离奇的光速攻击事件，短短2个月内有80位。巴西居民遇到更诡异的事，他们身上都留下了同样的伤口。 Dr. Relaide Carvalho stared at the burns on her patient's chest. Perfect circles, burned tissue. Inside each circle, puncture marks grouped together like needle holes. She later testified that the burns were unlike anything caused by fire, electricity, or any natural force. The injuries were concentrated, precise, and seemed to involve some form of directed energy weapon. 伤口既不是人为，也不是自然形成。 还集中在胸口和脖子上，难道是要吸取人体血液？他们要用那个光束袭击人，他们说很可能是一个外星人刚刚来地球，他们做疫苗的一个过程，就是他们要把人体的血液提取出来，然后看我们的血清啊，看我们到底有一些什么样的病原体啊，好让他们自身也获得这个免疫力，然后再下到地球上面来。事件曝光后，媒体大篇幅报道，造成居民恐慌，还有人前退搬离小镇。 就怕成为下一个受害者。随着受害者人数越来越多，舆论压力下，巴西军方决定成立调查小组，找出真相。1977, the Brazilian Air Force launched Operação Prato, which means Operation Saucer. A full team of military personnel was deployed to Collars. The team brought cameras, infrared sensors, radiation detectors, and radar equipment.
一开始巴西军方对整起事件抱着怀疑的态度，直到他们也遇到了难以解释的现象。Encountered the lights themselves. They captured photographs, films, and radar tracks of objects that moved far faster than any known aircraft. When a beam from one of the orbs struck a soldier directly, he collapsed, experiencing the same symptoms reported by villagers. What the military concluded privately was spine-chilling. The objects were under intelligent control, and possessed technology far beyond human capability. 军方调查员赶紧将100多张的目击影像和就医证明收集成500多页的文件回报上级，但得到的回应却是立即停止调查，所有文件都被列为机密，至今无解。直到20年后，曾参与调查的退伍军人突然向媒体爆料，自己当年也遭不明光束攻击，手臂里还被植入诡异晶片。Plastic. Here, you press and it shows up there. 军人体内的晶片真的是外星人植入的吗？奇怪的是，透过 X 光机却又无法照出神秘的晶片，竟然还拥有隐形功能。这名军人还画出当年看见的不明飞行物，外观也跟外星人有过近距离接触。1.5 tall, more or less, dressed in a suit resembling an astronaut or a diving suit. It was kind of soft. It wasn't very tight. I didn't see the face. It had a mask that was lead gray, and I couldn't tell the details of the face. 不明生物出现在眼前，简直把他吓坏。没想到下一秒，不明生物竟然说话了。Into my ear in Portuguese, with a sound. It seems like a computer, that metallic voice. It spoke into my ear. Take it easy. We're not going to do you any harm. 这名军人向媒体爆料的2个月后，被发现在家中神秘死亡，让整起事件再次引发讨论。巴西民众发起联署，要求政府公布当年的调查报告。直到2005年，尘封27年的机密文件终于重见天日。解密的档案里面非常的长，这个1978年1月23日的是奥兰达他们拍到的，看上去很模糊，这样一个有凹槽的光球。但是呢，在1977年11月1日，当地有一个渔民看到了这样一个发光的物体，它画出来的这个形状呢，其实就和奥兰达他们拍到的这个形状很像。报告中可见，巴西军人当年拍到的飞行物跟目击民众画出来的几乎一模一样。尽管如此，巴西政府始终没有对外承认事件的真实性，直到2020年，不明飞行物疑似再度降临巴西。2020年5月12日，巴西里约的夜空中突然出现不明蓝色、红色光球，诡异漂移，引起军方注意。拍到一个蓝色的小光点，可是放大看，里面有光斑，还能看到明显的衍射条纹。也有的人拍到的是红色的小光点，据说当地的军方还去追击那个红色的光点。当天晚上，巴西夜空宛如上演星际大战，军方不断攻击夜空中的不明光点，直到它坠落。奇怪的是，到了隔天，巴西政府却声称没有任何异常发生。为了追出真相，记者前往光点坠落的地点查看，却被军方封锁，无法进入。巴西 UFO 事件发生后的几天，军方仍然通过直升机巡逻的方式控制了坠毁现场，还有眼尖的居民发现封锁区附近的树木出现诡异切痕，旁幅被某种重力瞬间削断。还有民众透过 Google 地图查看，有了惊人发现。画面中一个银色圆盘状物体竖立在森林，对比一旁的树木和房屋，体积无比巨大。奇怪的是，几分钟后再查看地图，不明物体却早已涂白遮黑。从1977年的光束攻击事件，再到2020年不明飞行物目击，所有真相依旧隐没在迷雾之中，等待揭开的那一刻，至今仍是个未解之谜。这个世界到底有没有？至今仍有许多解不开的谜团。成就是否背后都有外星助力，留给众人想象空间。虽然难以置信，但在科学家让这起世纪悬案多了分想象空间，或许人类就能解开许多难解的谜团，也留给团员无限想象，埋藏着无数科学难以解释的神秘事件。
在这里，人类显得渺小又无力，背后的谜团让人想不清也猜不透，是否有未知力量的助力，还有待解答。是真是假，只能说信者恒信了。至今仍是人类想要解开的重大谜团，许多人还是选择宁可信其有，请大家自行判。希望您会喜欢今天主题，也欢迎在下方留言分享你对这些的看法。大家帮我按赞、订阅、开小铃铛，谢谢。感谢收看，下次再见。